Ken ka Manong Roger. Manong Roger. Ken ka Manong Roger. Pangibinglayan iti kapadasan a makaited adal. Ken ka Manong Roger. Naimbag nga orasyon amin papagayam. Manipod iti Triple R Productions. Isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Ti par na kay drama ti pakasaritaan ni pagayam Marisa ti Ilocos Sur. Nga inyornos pare ti script ni Nestor Marcos. Ito'y drama tayo, Ken ka Manong Roger. Kastiman ti Rogi ti amin. Ken ka Manong Roger. Anda anak mati ti parikot, ang narigat ko asulbaran. Dahil tatigapuna, akayat ko nga ikamang ken karaytoy. Ket sa pala kumatay ti panakay drama na, makaibatyak met iti sang kabasit nga adal ken ulidan, karay ti padak adumdumngen. Rugyak man nga rodyag salaysay, apay nga talagang sumangpet ka. Naibayaga ta naimasak mo ton tinakisarsarita kini Kumari Alma. Nakisarsarita ka, wano adalalakin. Aday ta ka manen ako na. Agimon ka manen ngawan gapgapuna. Tsak kayat ti malukloko, Marisa. Saan ka luklukwen? Kan awan lalaki. Nasaya at no kasta. Sige, inka nga rodan agluto, tamabisin ako. Sige. Ne, agor ka. At daw mauawag iti cellphone mo. Siyak ti magsungbat. Ni, apay si kangay. Cellphone ko na ito ay siyak ati rumbang amang sungbat. Ada ka di ilim-libod mo kanyak. Munto na ita cellphone. Saan mo nga gawin na? Ay, Munto'y ko na. Kasto'y tirumbang iti na ito cellphone. apay nga badik-badik mo ti cellphone ko. Nadadalin Tapno saan na ka na maawagan ti lalaki. Salbag ka. Nagrugit ti panunot mo. Anyan pa nagkungkulang kanyak. Lalakiro, lalakan. Amo ka ron? Naglaad ti ugaling. Nakalalaing kang agatap iti saan anasayaat. No awan ilim-limod mo. Apay nga rod adi mo kayat asyak ti mangsungbat. Saan akong amakan ano si ti kastoy nga ugalim, Jerome? Agyaman ak ta, nadalon ka, balasang ka. Sumur kayo, tatang. Sanay? Kaya't ko lang ay baga, asim mangkot da angkel mo apidreng, kan ikit mo aluseng, manipot Hawaii. Anya? Ay, simang patdaman ng tatang. Way, agpasken la kano inton bigat. Iso nga ibagam ko iti asawa, tain tayo. Awagan kay tayo, di mo agunit ti cellphone mo. Talaga adidak maawagan, tatang. Nadadaal ti cellphone ko. Anya, nadadal. Kasano ko maamadadal kagat-gatang mo ako na medical man. Pinirdi ti asawak, tatang. Imbaddo-baddok na. Anya, tapay nga eh. Gaputi nalabos sa kinaimon na. Atapon na, alalaki ti umawawag iti cellphone. Uray ka talayng nan nga agatap iti sana nasaya at Uwan nga rod, tatang. Kaslakla mabukbuk kulitay ti asawak. saan mo't anaimon hindi nabit kayo pa yung agasawa. Diyak nga rod maawatan ti ugali ng tatang. Awanan ti aldaw, adi kam agsubsubang, gapoy ti kinaimon na. Sayang yung cellphone mo apinirdi na. Uwan nga rod, tatang. 10,000 pa yung nga rod, itinggatang ko ti dajay. Ita, awanan ti cellphone ko. Awan mo ton ti igatang ko. Inururnong ko dajay, tapno damagatang ko cellphone. Bayam, kakasaritak tuman day asawam. Ay, saan ang tatang? Ang mga nadadda nga agapa kami no kasarita yo. Ang maday tinaramid na panang dadali ti cellphone ba? Bayan yun, tatang. Ngala, umay kanto nga raw, itayan da angkel mo apidraing. Baring pasarabuan da kay ti dolyar. Tapno, adan to igatang mo iti baro a cellphone mo. Un, tatang. Saan muntaon kay ayaban ti asawam? Amangan no, makakita iti pagimunan na. Kat agapa kay tuman ay. Un, tatang. Siyak tulatan ti umay. Saan yung tupay kit din nga bagbaga kun kwa na
Amapan tayo makisarabo kad Uncle Pedring. O makita ang balasang ka. Nagmayat ni panakisarabo ta kad Uncle mo apidray. Ini ka nakitibaro-abado kan pantalaon. Ada pa'y 2,000 pesos ngayon paput-put na kanya. Ad-ado nga rod tinted ni Auntie Lusing kanyak nga asawa ni Uncle Pedring tatang. Apay, manaw tinted kan kanyan tim alusay. 8,000 a pesos tatang. Ay, nagsaya atag. Kan itay agawid tayo, pinaputputan nakmut ng Uncle Pedring iti 2,000 a pesos. Iso at 10,000 amin tinasarabo. Ay, anday gatang mo man, iti baro a cellphone mawanak ka. Una tatang, makagatang akmut lang iti sukat ti cellphone ko a dinadaal ti man nangimon nga asawa. Masaya at tadi pa'y nakaawid ti asawak. Jack ibagbagakin ko na ti 10,000 asarabok kada Uncle Pedring kan Auntie Lusing. Idulin ko na imbag. Ilamang ko. Taintun at dawayak, gumatangak to iti sukat ti cellphone a pinirdina. Marisa, umay ka man. Ni, apay, anya ti ibaga makaslam or uram ka. Kung naktupay kat na lalaki. Anay, apay ngay nagtungpa ka. Sino ti lalaki, ha? Agimon ka manan. Agimon ka manan iti angin. Di ka naglibak. Liplipotan ako. Awan dakis nga naramid ko. Ada ebidensya nga da misteryo nga raramidam. Anya ko mat ebidensyam. Datoy, dito akwarta ngay lumlemeng mo ti ebidensya. Nasuka lang ti 10,000 nga lumlumang ko. Kawaran kay tibo. Anay, tinungpanak manan. Orela. Anay ko. Aglablabos kan Jerome. Sana ko na makaanus. Saanan? Saan ko na mapalabas na ito apanang dangran ken kati asawang Marisa. Pinakidibalayaw, tamal maluwa kon tilukaw. Saan tatang? Ang mga numay sagma kayo. Maruwab unay namang dangdangran ken ka. Bayan yung tatang. Narigatan no da kayo ti may sagma. Abangan nung sunutan nan tumanan si mang dangran ken ka. Ipasigurado kada kayo tatang. Saan na kon ang madangran ni Jerome? Taisi na kon. Anya? Sakbay ng mayak dito'y balayo, tatang. Napanak nagpa-medico legal. Kan napanak nagpa-advise iti abogado agayem ni Presi, agayem kumutlaang. Apay, anya ti planom? Tapay nagpa-medico legal ka. Kan inyuman mo pa iti abogado. Kunang amin ti abogado ang nadagsun ti may pila akaso ni Jerome. Idarum ko ni Jerome tapnod da pagnakman na. Anya? Uwan tatang. Kuna ti abogado, ang nadagsun ti may pila akaso ni Jerome. No ipursigik nga idarom. Adalintag para kadagiti madangdangran a babae. Why? Tada di kunkunada. Violence against women. Uwan tatang, isuday ta di bawsi. Gamsak ba yung aramidam ti may sangada? Agpanunod ka pa nga umuna anak ka. Nakaikado nga kung tatang. At damanan day di panangdangran na kanya. Nga urayak la na blo. Ngamjak indardarom. Ita talaga ngay darum kon. Marisa, balasan ko. Nasaya at nadanon ka dito'y balay da tatang mo. Da kayo matgayam nanang. Sumrek kayo Agyaman na Anya ti bagayo nanang. Anya ti bagayo nanang. Nadamag ko ti panagapayo manon iti asawa mitay bigat. Una nang. Talaga nagbalinan ulpit kanyak ta anak yo. Taura lang nagdara tingiwat ko iti panang tungtung pana kanyak. Sana marami ti anak ko kan katikas jay. No awan tinadagsan ang makagapo. Agim imon iti angin di anak yun nanang. Nakadakdakas ti panunot na. Iso anapan ka nagipulong iti pulis ka nagpa-advise iti abogado tapno mabalot ti asawam kasta ka di. Aglablabos ti anak yun nanang. Marwam una yan amang kabkabil kanyak. Kasta ti aramid na. Nusumro ti imon na. Amangan mo't ngamed no da kinagpaiso ti atap na. Anya ti pa nagkunkunayo kanyak nanang. Sisik karudan. Nagalas ngumutan ti kasta panunot yo. Nadalus ti konsensyak nanang. Amutay nga rod.
agpada kayo nga agina analaing nga agatap iti saan anasayaat. Nuawan ti kinaagpaisuan ti atap ti anak ko. Kaya't mo pa'y balot ti asawam, tapno nawaya kayo ni ti lalakim. Awan na sayaat at turungan day ti asaritaan nanang. Iso na sayaat no agawid kayon. Pues, agawid kamot nga rudan. Tapno orno sinyo ti asawam ti bagbagiyo. Jak kayaton ti agawid iti impyerno abalay ni nanang. Makisina ka nga rudan. Una nang, jak kayaton ti makiden na iti anak yo. Amangan numatayak to iti sumaruno pa ng kabil na kanyak. Ayan na ni abalayan, tay suti kasaritak. Bareng mabagbaganda ka, aday ti likodan ti balay. Pakpakanin na dagiti tarakin na manok. Danunin yun ijay, tama pa nyo kasarita. Kansan asyak ti bagbagaan nyo nanang, ni Jerome, tay sut aglablabas. Isu, ti kanayin amang dangran kanya. Nagbalay na nabara ti diskusyon mi itay iti katuganga manakaw. Anya ka di timbagbaga na tatang. Nagbaling ka kanumot na natangsay. Ti saan na kano mautob a panunutan. Kati panang padpadakkel mo kano iti apayaw nga gasawa. Nakita na mo tigapuanan ti anak na. Limlimtod ti bagbagik. Nagkakamuol pati rupak, bimtak pa iti bibig ko. Kudak nga rod ken kuana itay. Ani Jerome tayan ti kamalay. Uwan tatang, nakabatbatad nga iso. Ngam saan ang makita dayta ti katugangak. Tauray bidot, uno maditar aramidon ni Jerome, ayunan na pailaeng. Kumusta tilakan mawanak ka? Kuna ti abogado tatang, asaanan anas kan adumalan iti barangay ti reklamo. Iso nga itay malam, formal ng pila kun iti piskalya ti darum kontra iti asawa. Saan kang nagbabaway? Mangidarom iti asawam? Saan tatang? Napugsatan ti pasensya kiti asawa. Kun napuuran ng tirantay iti nagbautan mi adwa. Iso at tuloy ti kaso. Hello? Marisa, agya manak kasi nung batang ti awag ko. Jerome? Kunak no saan asikat na sa balimot a number da ito eh. Binaliwak ti SIM card ko, tapnosong batang lang ti awag ko. Awan ti panawon ko makisaritakan ka. Saan mo pangil idupan? Ado ti kayat kong ibagakin ka. Awan ti panawon ko makisaritakan ka. Nasaysaya at langan nga idupot ti cellphone ko. Tapno awanan ti adu asaritaan. Kasi no di kinasaritam ita iti cellphone mo, anak. Ti awanan bain nga asawak tatang. Kanya nga itimbaga na. Adda ka no kayat nang ibaga. Ngam gapoy tinalaw sa rurud ko. Inudup kon. Inamom ko maano niya timbaga na anak ka. Awanan tinaskan adenggekan ko na tatang. Uray no agpakawan ken agpakaasay, di mundenggan. Tatang, no agpakawan kat dangran nak tumanen, awan mutla ti Serbina. Isu ajak kayaten adenggen ti panagpakawan na, taulitin ng tumutlaeng ti isumutlaeng. Agyaman na, lukat mo tiri daw. Sika, Pakawalan ako mo, diyak kaya ti mabalod. Saan mapatuloy ti darum mo kontra kanyak? Pakawalan na bakit? naglaing ka nga artista. Nagparintumong kapay iti sangok. Kanagin sa sangit a dumawat ti pamakawan, tapno yatras kulaeng ti darom. Pakawalan na bakit? Ikaray, saan kanto na dangran? Kan sumangpot ka ni ti balay. Mailiw akong kan ka bakit? Saan na kun ang maalilaw, Jerome? Tanamin anun adimawat ka iti pamakawan kat pinakawan ka ngam isumot lang tinararamid mo. Iso ala dingitak, jak mapatgantikid daw mo. No ituloy mo ti darum mo kontra kanyak. Nasaysaya at lagarodan nga uluyak ti biyag ko. Anya? Kayat ko lang ti pumusay ngam ti mabalod ak. Saan nak nga artistaan mo no alilawan? Ipaypaysok ti imbagak. No di mo yat trusty kaso kontra kanyak. Manong Roger, dahito itati problema. Ketelen kano ni Jerome ti biyag na, nujak yat trusty kaso kontra kemkuana. Kunana pa'y ano jak agsubli ti sidong na, talagang agpakamatay.
nga mabuti nga kon nga agsubli ti sidong na, taamok no kasano ti kinaranggas na, no sumro ti imon na, nga oray awan met pagim-imunan na. Anya ti aramidag, pangaasim tabalakadan na. Ti pagayam mo, Marisa, ti Ilocos Sur. Pagayam Marisa, narikot nagpaiso ti parikot mo. Ta agpangpang tani Jerome aket telen na tibiyag na, no di ka agsubli iti denana. Ngam ko namat ang mabuteng kan ang makidan na iti asawam, ta amang ano dumtang to ti aldaw ang mapatay na ka. Ngarod, tinasayat nga aramidem, ituloy mo tinarugyamon apang disiplina ti asawam. Ituloy mo ti kaso. Tabarang no dayta ang mapasamak, ket agbalbaliw mo ten. Ket no makitan ti amin, anapudno iti panagbalbaliw na. Addaken kan, no awatem pay. Ta amin mo ta banag, no tao, ket adda pagbalbaliwan na. Nang runa no adda pakaliksyonan na. So nga, adda matlaken ka, no maasyan ka wano saan. Adda matlaken ka ti amin na pangiteng pagayam. Ditan papagayam tinagdibusan ti pakasaritaan ni pagayam Marisa ti Ilocos Sur. Dito'y drama tayo, Ken ka, Manong Roger. Inyornos parity script ni Nestor Marcos. Agyaman kami tinkay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.